Jangan lupa subscribe dengan cara klik tulisan subscribe di samping kanan. Aja talupai, bosku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo, salam sejahtera para sahabat Bugis di mana pun Anda berada, dan para sahabat-sahabat dari suku mana pun. Aga kareba sappo, tennapodo madeceng mua, nayalekki adisingeng, nadalle temmaka loppo. Amin ya rabbal alamin. Jumpa lagi bersama saya di channel Muhammad JF Official. Video kali ini saya akan membahas dan memberikan sedikit bocoran paddissengeng atau mantra yang sering dipakai orang tua dulu, yang bagaimana diwariskan turun-temurun kepada anak dan cucu-cucunya. Mantra ini dalam bahasa Bugis adalah paddissengeng, atau kata lain juga bisa baca-baca. Adapun baca-baca ini bisa dipakai dalam kehidupan sehari-hari dan tidak terkait supernatural dan tanpa ritual khusus. Cukup dengan melakukan bacaan yang singkat dan padat dengan keyakinan yang tinggi dan berpegang teguh kepada Sang Pencipta. Sebelum ke video, teman-teman, jangan lupa tekan like, komen, subscribe, dan aktifkan tombol loncengnya biar tidak ketinggalan video dari saya. Oke, terima kasih. Naseng tomatoatta riolota, narekko meloki salama, Nak, engkatu riaseng passampo akkatuwongeng. Pegana riaseng, narekko mula elekkelei pessu matanna essoe, bunge motokki, namelo nonno tanae, namula to pakkarejjai ajeta ri tanae, tabacani iyede paddoangengnge. Bismillahirrahmanirrahim. Ikulla settongeng-tongemmu pitu susungnge, nabikulla langi pitu susungnge, tekkeng pessinna Allah Ta'ala wattekkeng, paroko langi parola bitara, parolangeng manekka ri padakku ripancaji. Barakallah ilaha illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Ikulla settongeng-tongemmu pitu susungnge, nabikulla langi pitu susungnge, tekkeng pessinna Allah Ta'ala wattekkeng, paroko langi parola bitara, parolangeng manekka ri padakku ripancaji. Barakallah ilaha illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Ikulla settongeng-tongemmu pitu susungnge, nabikulla langi pitu susungnge, tekkeng pessinna Allah Ta'ala wattekkeng, paroko langi parola bitara, parolangeng manekka ri padakku ripancaji. Barakallah ilaha illallah. Tabacani iyero paddoangnge bekka tellu. Narekko purani tabaca, iyepa tapakalejjai ajeta ri tanae, narekko tissengngi pega ampessutta massempung. Bettuanna iyaro, nyawa pessu mole pole ri goro ingetta. Tegi-tegi massempung, iyaro tapakalejja. Narekko massempung abio, abiota'na tapakalejjakeng pammulang. Mappakutoni sibalikenna. Sininna iyaro makkinyawae monro lino mulle nini maneng ri idi. Narekko matteppu muakki, napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Oke, sekian itulah video dari saya. Semoga bermanfaat bagi kita semua. Dan sampai jumpa di video selanjutnya. Terima kasih. Dan salam Bugis sedunia.